Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын, кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун, күндү саҕа телевидение көрөөччүлэрэ, туруҥ-туойуҥ чугдаарын, саҥа күн биэрии бу түгэҥҥэ, бу мүнүүтэҕэ, бу чааска саха телевидениетигэр үлэтин саҕалыыр. Бүгүн ассыырда эһиэхэ сонун кэпсээн кэһэлээх эпиргэ таххан саҥаран эрэбин Роман Алексеев, онон күндү көрөөччүлэр биһиги бэлэмнээн таһарар биир чаастаах биэриэбитин сэргээн саҥаран бүгүн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Халандаарар ябаттаатаха бүгүн атырдьах ыйын 30 күнэ оптуорунньук күн буолар. Бүгүҥҥү биһиги биэриэбитигэр кэпсиирбит сырдатарбыт үгүс. Ол туһунан эһиэхэ сиһилии мин өссө сэкэтэн кэпсиэҕим, сырдатыаҕым. Ол оннугар сырдатан эһиэхэ биллэн турар, бу сарсыарда итиэннэ күнүһүн республикаҕа күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕай, ону иһитиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 10 градус, күнүһүн 9 градус сылаас буолуоҕа диэн суруйаллар. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 10, күнүһүн сүрбэ буолар күтүллэр. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 7, күнүһүн 14. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 4, күнүһүн 14. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 9, күнүһүн 13. Оттон арҕаа улуустарынан көрдөххө, ол эҥэр температура сарсыарда 5, күнүһүн 10. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 6, күнүһүн 11 буолара күүтүллэр. Дьааҥыга температура сарсыарда 1, күнүһүн 14. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 6, күнүһүн 10 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска температура 10 градус сылаас, салгын баттаҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Арҕаа диэкиттэн хайысхаланан күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 13 15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр быһа сыарда 6 чааска биһиэхэ суруйан тиэрдэллэр. Хайдах даҕаны күн буоллун, хаардаах, тыаллаах, ардахтаах, арай эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох бырахсан саамай кэрэтин, үтүөтүн, сырдыгын, ырааһын бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунаргар баҕарабыт. WhatsApp-пыт нүмерин көрдөрөбүт, санатабыт, таҕыс 914 279 22 62. Бу нүмергэ эһиги биһигини кытта сибээс ситим олохтооҥҥут, бааргытын биллэрэҥ, бэлиэтэниҥ, суруйуҥ диэн ыҥырабын, онуннаргытын, нэһилиэккитигэр улуускутугар туох хамсааһыннар бааллары уонна оттон биллэн турар дьоҥҥутун-сэргэҕитин эҕэрдэлииргитин умнаайаххыт. Бүгүн эһиэхэ биһиги Кыайыы диктанын туһунан кэпсиэхпит сырдатыахпыт. Ону тэҥэ үйэлээх мас бэстибээл Үрдэл көхтөөх сынньалаҥ пааркатыгар мас уустарын бэстибээлэ буолан түмүктэннэ. Мас уустарын тиэмэтин салҕаан Томскай оройуонугар бу биһиги биир эмиэ мас уустарын бэстибээлигэр тиийэн итиһилэнэн, кыайыы көтөллөнөн кэллилэр уонна бүгүн биһиэхэ студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыахтара, ырдатыахтара. Ити онтон да атын бүгүн биһиэхэ былааҥҥа баар. Ол иннигэр билигин биһиги тылы информационный улуус бөлөһөттөрүгэр биэрэбит, сарсыардааҥҥы сонуннары көрөн-истэн ааһыахха. Үтүө сарсыарданан сонуннары көрөҕүт. Дьокуускайга оттук кэмэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн саҕаланыа. Сылааһы бастаан утаа балыыһаларга, социальнай объектарга ыытыахтара. Маны тэҥэ биирдиилээн олорор дьиэлэргэ итиини биэриэхтэрэ. Бу туһунан Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев иһитиннэрдэ. Өскөтүн 5 күн устата салгын температуратын орто көрдөрүүтэ 8 градустан сылыйбат буоллаҕына, сокуон быһыытынан сылааһы биэриэхтээхтэр диэн баһылык эбэн эттэ. Саха сиригэр тутулла турар искэни эмтиир киини дойду бырабыыталыстыбатын көмөтүнэн тутан үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Билигин эбийиэк 77 бырыһыана бүттэ. Премьер-министр Михаил Мишустин балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри тутууну ситэрэр боппуруоһу быһаарарга дойду доруобуйа харыстабылын министиэристибэтигэр сорудахтаата. Онно көрүллэр харчыны 2023, 2025 сыллааҕы бүддьүөккэ уган, эһиил искэни эмтиир киини тутан үлэҕэ киллэриэхтээхтэр. Социальнай өйөбүлгэ сыһыаннаах ыйытыылары билигин республика хайа баҕарар уһугуттан биир кэлим кииҥҥэ эрийэн биэриэххэ сөп. Ол курдук атырдьах ыйын 19 күнүттэн Россия үрдүнэн биир кэлим киин үлэтин саҕалаата. Билигин сүрбэ эһэттэр регион онно холбонно, ол иһигэр Саха сирэ киирдэ. Онон билигин пенсионнай фонда уонна социальнай управление үлэһиттэрэ ыйытыыларга хоруйдууллар, сиһилии быһаараллар. Ону тэҥэ линияҕа өссө робот сүбэһит холбонон, бастаан кини судургу ыйытыыларга эппиэттиир, онтон ымпыгын-чымпыгын билиэххин баҕардаххына, робот туһааннаах специалистарга ыйытыыны тиксэрэр. Билигин Дьокуускайдааҕы социальнай управлениеҕа түөрт оператор дьуһурстволыыр. Уопсайынан республика үрдүнэн 27 оператор үөрэнэлэр, бары сертификат ылан олороллор. Онтон билигин үлэлии олорор, холбонон олороллор 10 оператор. Хорохтор выпускаһы дьалар, уонна уопсайынан пока ыйытыы киириэһин аҕыйах, ол иһин 10 оператор холбонон смена быһыытынан үлэлии олороллор. Киирбит ыйытыы барыта суруллар уонна архивка биһиэхэ манна системаҕа баар буолар. Өскөтүн туох эрэ вопрос игин конфликтная да ситуация буоллун эбэтэр ханнык эрэ киһи холобура мин урут хас хаһан эриэһэ дьүппү миэхэ атыннык эппиэттээбиттэригин диэн ыйытык киирдэҕинэ биһиги ол даататынан көрөммүт архивы барытын хостоон таһааран истиэхпитин сөп. Гражданскай сэрии геройа Гаврил Васильев аатынан Мүрү бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын боруогун быйыл 72 үөрэнээччи аан бастакытын атыллыа. Учууталлар, төрөппүттэр Билии күнүн көрсөөрү долгуйаллар, күүскэ бэлэмнэнэллэр. Оскуола бу сайын спортивнай оонньуулар ыалдьыттарын түһэрбитэ. Онон билигин бука бары кылаастарга паарталары, олоппостору, ыскааптары, оннуларын буллартыыллар. Итиэннэ оскуола иһин саҥардан кырааскалаатылар, саҥа линолеуму тэлгээтилэр. Маны сэргэ үөрэх кыһатын тэлгэһэтигэр тротуарнай билиитэни дьаарыстаан уураллар. Өрөмүөн харчытын оскуола 105 сыллаах үбүлүөйүнэн араас кэмҥэ бүтэрбит оҕолор бэлэх быһыытынан ууммуттара. Билиҥҥи туругунан оҕобут ахсааныта хамсыы сылдьар. Күн сип билигин эттэххэ 709 оҕолоохпут. Онтон 72-тэ бастакы кылааска киирэр оҕолор. 34 кылаас кэмпилиэктээхпит. Бүгүҥҥэттэн үлэһит улахан аҥаара бары үлэлэригэр таҕыстылар. Бу билии, үөрэх билии күнүн ыларга күүстээх үлэ барар. Күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Бу нэдиэлэҕиттэн биллэн турар биһиги биир сүрүнэ күүтэрбит кэтэһэрбит диэн билии күнэ буолар. Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүн улуу суорун ыйын биһиги көрсүөхпүт турдаҕа. Онуттан Быйыл оскуолаҕа бастакы барааччылар, ордук чулаан төрөппүттэр эмиэ долгуйар буолуохтаахтар. Маныаха оттон бүгүн эһиэхэ биир тэттик сүбэ сюжеты көрдөрүөхпүт. Ол эбэтэр бу киһити хайдах бэлэмниир туһунан. Ол иннигэр биһиги-биһиги эһиэхэ билигин хасыырдааҥы сулустар тугу сүбэлэрин ырдатабыт. Онон гороскоп күнү хайдах идиэлээхтик саҕалыыбытый көрүөххэ истиэххэ. Хой, Бу күн эйиэхэ элбэх дьыала күүтүллүө. Барытын оргууйдук, сэрэхтээхтик оҥор. Күн бүтүүтэ барыта табыллыа. Оҕус. Элбэх сонуннаах көрсүһүүлээх күн кэтэһэр. Күүстээх санаа көмөтүнэн элбэх дьыалаларгын ситиһиэҥ, туруорбут сыалларгын кыайыаҥ. Игирэлэр. Бүгүн туохтан да толлубакка, хорсуннук иннин диэки баран ис. Үлэ-хамнас дьыалата барыта табыллыа. Араак. Бу күн эйиигин үлэн өттүгэр табыллыы кэтэһэр, сэрэйбэтэх өттүгүттэн харчы кэлиэн сөп. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаныҥ тупсуо. Хахай, ыарахантан куотума, бүгүн уустук дьыалаларгын чэпчэкитик быһаарыаҥ. Урукку олох үөрүйэҕэ улаханнык көмөлөһүө. Кыыс, бу күн эйиэхэ үчүгэй сонуннары сырдык түгэннэри бэлэхтиэ, үлэ-хамнас өттүгэр элбэх дьыала кэтэһэр. Курдаттыы таайыҥ барытын ситиһиэҥ. Ыйааһын. Бүгүн ханна да ыксаама, элбэх дьыаланы бииргэ оҥоро сатаама. Барытын толкуйдаан, быһааран бараҥҥын оҥор. Күн иккис аҥарыгар үлэттэн сынньан. Скорпион. Элбэх саҥа идиэйэ кэтэһэр. Сөбүлээбит дьыалаҕын баҕан хоту оҥорон ис. Сөп быһаарыныы буолуо. Күн иккис аҥара чуумпу буолуо. Охчут. Элбэх үлэни оҥорорго бэлэм сырыт. Бүгүн биир эрэ дьыалаҕа түһүнэр табыллыа суоҕа. Ол эрээри дьону кытта сэрэхтээхтик кэпсэт, кыыһырыма. Чубуку. Ыарахан дьыаланы күн бастакы аҥаарыгар быһаараргар олус табыгастаах кэм. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта мөккүөр тахсыан сөп. Күн иккис аҥарыгар тус олоххор үөрүүлээх түгэннэр кэтэһэллэр. Күрүлгэн. Үлэ-хамнас өттүгэр олус таһаарыылаах күн. Тойоҥҥун кытта биир тыл булаҥҥын тапсыан, чугас киһигин кытта көрсөҥҥүн күн бүтүүтэ сынньан. Балыктар. Урут табыллыбатах дьыалаларгын бүгүн ситэрэргэр табыгастаах күн үүнүө. Үлэ-хамнас барыта судургутук быһаарыллыа. Күндү көрөөччүлэр, бу сүбэлэри оттон өскөтүн эһиги олоххутун хайдах эрэ сиэркилэ курдук көрөн сүбэлэр эбит буоллахтарына, бүгүн күҥҥүтүгэр эһиэхэ Көмөрө буолуннар диэбит, ити курдук биһиги атырдьах ыйын 30 күнүгэр оптуорунньук күҥҥэ сулустар сүбэлэрин көрөн истэн аастыбыт. Күндү көрөөччүлэр бэт соторунан балаҕан ыйын саҕаланыыта Саха телевидениетин итиэннэ Саха радиотын саҥа телерадио сезона саҕаланыаҕа биллэн турар саҥа сезоҥҥа саҥа биэриилэр, материаллар, бэл саҥа ыытааччылар даҕаны эфиргэ таххыахтар онон саҥа айар дьылга кэпсиирбит сырдатарбыт итин оттон биһи кэлиэгэлэрбит бэлэмнэнэ сылдьаллара элбэх. Ол иһигэр оттон эһигиттэн ыйытыах этим эһиги киэһэлик диэн биирини өйдүүгүт дуо? Саха телевизорыгар хаһан эмитэ баар этэ, уонна үгүс элбэх көрөөччүлээҕэ, сүгүрүйээччилээҕэ бу биэрии саҥа айар дьылга эргиллиэҕэ. Маныаха оттон бу биэриигэ билигин ыытааччы көрдүүһү дьаллар баҕар эн ыытар дьоҕурдаах, саха телевизор көстүөххүн, итиэннэ бэйэн суруналыска сыһыаннаах киһи буоллаххына, билигин кэлэр информацияны сиһилии көр иһит диэн этэн туран билигин көрдөрөбүт. Киэһэлик биэриини өйдүүгүн? Киэһэлик биэрии саҥа айар дьылга эргиллэр. Саха телевидениетигэр саҥа биэриигэ ыытааччылары сүүмэрдиибит. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр эдэр уонна орто саастаах дьону кастиҥҥа ыҥырабыт. Кытаат, бу көстөр электроннай почтаҕа резюмеҕын бэйэҥ тускунан суруйуугун хаартыскалаан туран ыытталааҥҥын арыйар бар дьоҥҥор көстөр үтүө түгэни мүччү тутума. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр күнүс үс чаастан күүтэбит. Ону ити көстөр электронный адреска күндү көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит эбэтэр оҕоҕут, сиэҥҥит суруналыска сыһыаннаах уонна айар хаҥарар дьоҕурдаах буоллаҕына резюмеҕытын ыытаарыҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Ханта билиэхпитий баҕар балаҕан ыйын саҕаланыыта бу киэһэлик биэриигэ кини ыытааччы буолуоҕунан холонон көрүҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Эҕэрдэлэр бааллар баһаалыста эҕэрдэбин ааҕан тиэт үөһэ бүлүү балаҕаннааҕар оруллар тапталлаах балтыбар Августина Трофимовнаҕа төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэ дииллэр. Улаханын эҕэрдэ улаханын ыытабын. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ дьоллоругар уйдаран өссө даҕаны уһуннук дьоллоохтук олор. Убайыҥ Сэмэн, эйигин Үөһэ Бүлүү балаҕаннаҕар олорор тапталлаах балтын Августина Трофимовнаны эҕэрдэлиир. Салгыы барыбыт. Үөһэ Бүлүү далыгар олорор Филиппов Роман Васильевы алтын сааскын туолары бүлүйдээх күнүҥ үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун, уһун дьоллоох олоҕу кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Кэргэниҥ, оҕолоруҥ, кийииттэриҥ, сиэннэриҥ Үөһэ Бүлүү далырын олохтооҕор Филиппов Роман Васильевичка алтын сааскын туолбуккунан эҕэрдэлииллэр. Эҕэрдэ барытыгар үөрэ көтө кыттыһабыт. Билигин салгы рекламаҕа тохтобул ол кэнниттэн эпиргэр кэлиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, туруҥ туойуҥ чугдаарыҥ, саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэ, Аутуруйник күн астыырда саҥа күн биэриини эһиэхэ бэлэмнээн таһаара турабыт. Сэргэхтик, саҥа күн саҕалыырга биһи биэриибитин кытта бииргэ буолуҥ, оннук сыаллаах-соруктаах бүгүн астыырда биһиги үлэлии турабыт. Биллэн турартан эппитим курдук балаҕан ыйыгар билии күнэ, хаҥас кулаҕа барааччылар, оҕолор бастакы кылааһын алыйааччыларгар хибэкки дьөрбөлөөх букеттаах тиийэллэр. Маныаха оттон бу хибэккибитин хайдах хөпкө бэлэмнээн тиэрдэбитий, аныгы үйэҕэ араас ньымалар бааллар, ким эрэ оттон хакалааттаах букеты дьэр, ким эрэ оонньуурдаах букеты дьэр, онтон да атына уусанан маны барытын сүүмэрдээн бу бастакы кылааска барар букеты хайдах бэлэмниирбит туһунан кэлэр сюжетка билигин сүбэлэри көрүөххэ истиэххэ. Билигин хас биирдии төрөппүт билии күнүгэр учууталга бэлэх уунарга сибэкки букетын көрдүү сылдьар буолуохтаах. Хас сыл аайы сибэкки атыылыыр маҕаһыыннарга араас дьэрэкээн быһыылаах букеттары айан таһаара тураллар. Букеты суулааһын, киэргэтээһин элбэҕи быһаарар. Оннук курдук кэрэ көстүүлээх гына киһи бэйэтэ хайдах оҥоруон сөбүй? Биллэн турар, сибэккини суулуурга араас ньымалар бааллар. Олортон биһиги үс көрүҥүн эһиэхэҕэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Быһан бараммыт саамай боростуой ньыма диэн буоллаҕына, маннык ууран бараммыт үчүгэй баайдык маннык конус курдук бүк тутан кэбиһэбит. Уонна бу байбыт сирбитинэн холбуу тутан бараммыт ленточкалынан кыраһыабай баайдык баайан кэбиһэбит. Бу самый боростуой ньыма буолар. Иккис ньыманы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Иккис ньымаҕытыгар элбэх соҕус сибэккилээх буоллаххытына, сибэккилэргитин барытын үчүгэй баҕайытык маннык төгүрүччү иилэн бараҥҥыт, бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ баайан кэбиһэҕит. Баайан бараҥҥыт эмиэ үчүгэй баҕайытык упаковкаҕытын оҥороот. Маннык курдук кумааҕыны ылан бараммын, кинини манна бүк тутабын. Бүк туттахпына, миэхэҕэ манна түөрт муннук баар буолуохтаах. Бу түөрт муннугу мин бу маннык курдук ууран бараммын, биир өттүтүгэр эмиэ бүк тутабын, баайбыт сирбитинэн ыбылы маайан кэбиһэбин. Ол кэнниттэн эмиэ иккис инник кумааҕы оҥоробун. Уонна үһүс ньыманы көрдөрөбүн. Эмиэ кумааҕыны ылабыт, быһабыт уонна маннык икки өттүттэн биһиги үрдүк тутуохпутун сөп. Уонна сибэккилэрбитин ууран бараммыт, алларааннан бүк тутабыт. Уонна бүк тутан бараммыт иннин өттүн иннэ куһаҕан маннык кыраһабай оһох өттүтэ көстүбэтин гына кумааҕынан бүөлүү тутабыт. Маннык буолан тахсар. Бу үс көрүҥ хаамый боростуой киһи дьиэтигэр бэйэтэ хатаан хомуйуон сөптөөх көрүҥнэр буолаллар. Уонна маннык хибэкиитин хомуйан баран холобур эһиги үөрэҕири күнүн иннинэ хомуйбут буоллаххытына тымныы ууга баазалаах ууга ылаҥҥыт ууран кэбиһэҕит уонна хассыҥҥы күнүгэр үчүгэй бааза бырааһынньыкка тутан бараххытын сөп буолар. Субу курдук судургутук хомуйан уонна бэйэ фантазиянан, топперынан эбэтэр эҕэрдэ суругу эбии уган бэлэх ууналлар. Ону таһынан тыыннаах сибэккиэн эрэ буолбакка, минньигэс аһынан, клубниканан эбэн тупсарыахха сөп. Астра Скрыбыкина, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, онон ити ньымалары тускутугар туһаныҥ, баҕар дьиэҕитигэр дуу, эбэтэр инник икки анал бүрүйэр сирдэргэ тиийэҥҥит бэйэҕит санааҕытын эмиэ толору этэр буоларыҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Бу күннэргэ оттон тэрээһин барыта ити билии күнүгэр анаммыт буолуохтаах, онон этэҥҥэ бэлэмнэнэҥҥит оскуола боругун хатылаан киирэргитигэр баҕарабыт. Оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр биллэн турар олох араас эйгэтин таарыйар тиэмэҕэ ыалдьыттарбыт кэлэн онон кэпсээн кэһиилээх ыалдьыттыыллар. Бүгүн оттон биһиги аал маҥнай бу нэдиэлэ бүтүүтэ балаҕан ыйын үһүс күнүгэр ол эбэтэр субуотаҕа дойду үрдүнэн ыытыллар Улуу Сэрии тиэмэтигэр норуоттар икки Кыайыы дьыктаана буолуоҕа. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр субуотаҕа. Бу туһунан бүгүн дьэ кэпсэтиэҕиҥ. Хаһан хайдах буолуоҕай, быйыл тэрээһин туох уратылааҕый, хас былаһаакка баарый, ол да туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсии Ил Түмэн дьокутаата Елена Христофоровна Голомарева ыалдьыттыр. Үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Төтөтө эппитим курдук, кыайыы дьыктаана ыһыллатыы ыытыллар. Быйылгы тэрээһиммит хайдах буолуоҕай, онуттан бу тэрээһин уопсайынан суолтатын, сыалын-соругун туһунан бүгүн олохто көрөштөрбүт ырдатык. Ото үтүө хасырданан бастабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо Кыайыы дьыктаана диэн ити аата бэйэтэ этэр. Холобура, бу Россия таһымыгар биһиги историябыт саамай умнуллубат, саамай киһи аймах дууһатын уонна дууһатын хамсаппыт сэрии сылларын ким да умнубат. Ол, ол тематын биһиги бу төрдүс сылын партийный проект «Единая Россия» диэн баар. Бу чэрчитинэн түөрт сылы быһа ыытыллар. Бастакы сылга Саха сиригэр 73 киһи суруйбута. Это те туох Кыайыы 75 сылыгар аналлаах улахан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии курдук буолбута. Биһиги оруобуна пандемия кэмигэр ити икки сылы быһа бастакы сыл 4500 киһи тахсыбыта Саха сирин үрдүтүнэн. Онтон былырыын бу пандемиянан өссө мөлтүүрбүт эбитэ буолуо дуу дии санаабыппыт. 14 аҥар тыһыынча киһи тахсыбыта. Онон биһиги Сахабыт сирин олохтоохторун бу историяҕа кыһамньылаахтык уонна историяны убаастыылларын, дойдубут историятын онотто кэлэр кэнэҕэски ыччат көлүөнэҕэ бу хайдах курдук Дойду историятыгар убастабыллаах уонна хаһан даҕаны умнуллубат сыһыан баар буолуохтааҕын Саха сирэ күүскэ дойду таһымыгар көрдөрдө дии саныыбын. Холобура, бу 2 сыл иһигэр биһиги Дальний Восток таһымыгар бастакы миэстэттэн түспэтибит. Отой таһыччы атын регионнары куоһара элбэх киһи таҕыста. Онтон киһи онтон киһи долгуйар. Биһи холобура тэрийээччи дьон наһаа үөрбүппүт. Тоҕо эттэххэ, бу үлэ мээнэҕэ буолбатах. Бу телевидение да буоллун, радио да буоллун, тахсар суруйааччыларбыт кинигэлэрэ да буоллун, үөрэх таһымыгар ыытыллар иитии үлэтэ да буоллун, дьиэ кэргэн таһымыгар күннээҕи кэпсэтиилэр да буоллуннар. Ити барыта биһиги Сахабыт сирин историятыгар уонна Сахабыт сирин бу дойдубутунан киэн туттууга кэпсэтиилэр түмүктэрэ буолар. 14 аҥаар тыһыынча киһи диэн ити мээнэ буолбатах. Бэйэлэрин ис санааларыттан биһиги баара суоҕа передачанан маннык тахсан диктант победы тахсыҥ диэн ыҥырыы оҥорбуппут. Элбэх араас диктаннар бааллар. Экологическай диэн, этнологическай диэн, Куорат. Куорат диктана диэн. Ол гынан баран бу хаамай хуолталаахтара хаамай бу биһиги аан дойду таһымыгар бу диктант көннөрү Россия таһымыгар буолбатах аан дойду таһымыгар ыытыллар бары дойдуларга уонна то туга диэн ис хоһооно диэн билигин бу буола турар дьайыылардаах историяҕа дьайыылардаах кэмнэргэ биһиги дойдубут политикатын уонна бэйэбит дойдубутугар хайдах курдук бэриниилээхпитин көрдөрөр мээнэ мээнэ диктант буолбатах улахан суолталаах. 655 булаһакка бэлэмнэммитин истибитим. Онно улахан холобура хайдах дьиэттэн олорон итин илэ көрсөн олорон эмиэ икки ньыманнан хуруллара буолуду. Улахан тугу сүгэһэри диэххэ сөптүү уонна тэрийэр министерствонан үс министерствоны ааттыахха сөп. Ол Министерство образования үрдээх элбэх үлэни ыытар. Кинилэр бары оскуолаларга барыларыгар ити площадка арыйдылар. Ону таһынан культура министерствота библиотекаларга, кулууп дьиэлэргэ, театрдарга төһө кыалларынан туох дьону тэрийиэхтээхтэр ыҥырыыны. Ону таһынан былырыын биһи 2 сылга, дьэ 3 сылга даже диэххэ сөп. Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин ыҥырбатахпыт. Быйылгы сылга кинилэр ыҥырыллан тураллар. Онон то ханна поликлиникаларга эҥин бэйэлэрин таһымнарыгар дьоннорун тэрийэн диктаҥҥа кытыннарыахтаахтар. Уонна то быйыл хаамай күүстээх кыттыыны биһиги силовые структуры МВД-ла, прокуратура, Росгвардия тахсар диэн байыаннай базаттан тахсыахтаахтар тикситтэн. Ону буллана ити ыҥырыы мээнэ буолбатах суолталаах. Онон кинилэр активнай кыттыыларын биһи күүтэбит. Ону таһынан промышленность үлэһиттэрэ былырыын отой кыттыбатах буоллахтарына быйыл отто хас биирдии промышленнай тэрилтэ бэйэтин таһымыгар диктант уруйутун тэрийиэхтээх. Ону тол туохха площадкаҕа эрэ кэлии буолбатах буллаа дии. Ол ону таһынан бу билигин хаҥа технологияларга хака сирэ IT технология бастакы миэстэни дойду таһымыгар ылабыт диэтэххэ хымыйа буолбатаҕа буолуо дии кырдьык оннук. Биһиги рабочай хамыйабыт халайааччы Тайсен Сергеевич Николаев кини тугунан командатынан бара турар. Онон булланы биһи билигин бу IT технология бу тутан олорор телефоммутуттан кытта диктаҥа кыттыахпытын өп. Ону обязательно площадкаҕа кэлии диэн буолбатах, но площадкаҕа кэлии, конечно, сыаналаах. Онтон ити IT технологиянан тахсан кыттыы Отой оскуола оҕотуттан, студеныттан, ветерантан, дьиэҕэ олорор хаһаайкалартан, предпринимателлэртэн барыларыттан биһи элбэх туох кыттыы баар буолуо диэн эрэнэбит. Көхтөн буолун диэн ыҥыраҕын. Диктант холу өйдөбүлэ элбэх буоллаҕа ди. Инни ис сүбэ биэс ыйытыктаах диэн хандара аахпытым ди. Ити ис хоһоонун кыратык кэпсиэххэ. Ити сүбэ биэс ыйытыга диэн Те былырыын холобура былырыыҥҥы диктаны көрөр буоллахха. Туох ханнык сирдэргэ улахан хэриилэр улахан дьайыылаах хэриилэр буолбуттар. Историятыттан ыйытыылар. Полководецтар тустарынан кыратык туохтуура эппит биһиги маршаллар ол кинилэр ааттарын оллорун ханнык туохтарга хайысхаларынан кинилэр хэрии бириэмэтэр территорияларга эппиэттээх этилэрий диэн. Ону таһынан отто герой оҕолор, герой комсомолецтар ааттара. Дьэ ол хэбиэскэ хаанааҕы оҕолорго баар. Отой тугунан көрөн олороҥҥун билэҕин ону. Билигин буллаҕына бу история бүт кинигэтин арыйан көрдөххө олорбут туохтар эбит ити. Урукку туох ону барытын төннөрүү быйылгы үлэ ыһылтан патриотическай иитии, нравственный иитии вопростарыгар оскуола үлэтэ чыҥха уларыйыахтаах. Онон буллаҕына то биһи историябытын билэр ыччаты иитэн таһаарыахтаахпыт. Бу диктант хуолтатонноһотор. Ити диктаҥҥа кэлэн эбэһээтинэ ол барыбытын эппиэттиибин диэн буолбатах буоллаҕа. Киһи төһө кыалларынан бэйэҥ билэргинэн уонна үрдээҕин туохтук кыттан бараҥҥын чэпчэки ханалаах тахсаҕын. Мин бэйэм бу туохпун толордум. Этэбит никто не забыт, ничто не забыто диэн. Ол, ол курдук 9 мая уонна 3 сентября бары дойду бу историятын ытыгылыыр уонна манна үгүрүйэр дьон бары кэлиэхтээхтэр диэн. Махтал Ирина Христофоровна. Онто күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар көхтөн буламмыт, биһиги баарыбытын биллэрэн, этитэбит биһиги дойдубут бу кыайыы дьыктааныгар инники күөҥҥэ сылдьар диэн, онтукпун оттон эмиэ мэктиэлээн, уонча тыһыынча киһи бу диктаны хуруйуохха диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги реклама тохтуубут, ол кэнэн тэпиргэр киллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө сыарданан, үтүө тыллары тулаҕатыгар саҥа күн биэриини салгыы ыытан иһэбит. Ити курдук биһиги ааспыт бастакы түһүмэхпитигэр кыайыы дьыктаанын туһунан кэпсээн, сырдатан аастыбыт. 605 былаһаакка быйылгы тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнэн турар, дьиэттэн итиэнэ тэйиччиттэн тэйиччиттэн итиэннэ илэ очно тиэҥҥит бу дьыктааны хоруйуоххутун сөп буолар. Хүбү ыйытыылаах араас бу история ыйытыылара онно тиэн хоруйдааҥҥыт бэйэҕит билигитин даҕаны тургутан көрүөххүтүн сөп. Өрөспүүбүлүкэбит таһымын бастакы инники күөҥҥэ сылдьарын өссө төгүл мэктиэлээн бука бары балаҕан ини үһүс күнүгэр бу дьыктааны кыайыы дьыктаанын суруйуоххайыҥ диэн өссө төгүл эһигини барыгытын ыҥырабын. Бу реклама тохтубул кэмигэр эһиги ыытар суруктаргытыгар болҕойобун. Манна Орто Халыма Хатыҥнааҕыттан Туймаада Васильева бүтүмэ дуу бу сайын диэн бу курдук баайы сарсыардаттан киһи санаатын сүргэтин көтөҕөр хаарысканы ыыппыттар. Көрдөрүөххэйин кырачаан биһи көрөөччүбүтүн Орто Халыма Хатыҥнааҕыттан Туймаада диэн ааттаах кыыс оҕото саҥа күнүнэн Орто Халымаларга эҕэрдэ. Бэҕэһээ оттон эмиэ Орто Халыматтан үгүс элбэх сурук кэлбитэ. Бэл Орто Халыма ойуурун сир аһын барытын көрбүппүт отонуттан тэллэйигэр тиийэ. Ити курдук ону тэҥэ биһиэхэ эҕэрдэ баар арыллан испэт те буоллун. Билигин биһи эһиэхэ республика хонуннарын кэпсиэхпит сырдатыахпыт. Уон бу түһүмэхпитигэр биһиэхэ үйэлээх мас диэн бу үрдэл көхтөөх Ынньалан паркатыгар маһы ыллатар уустар бэстибээллэри буолан ааспыта. Ол кыайыылаахтара, ыалдьыттыахтара. Ол бэстибээлбитигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин уон араас оройуонуттан уонна Монголияттан кыттыбыттара. Ол Монголия маһы ыллатар ууһа бүгүн биһи студиябытыгар эмиэ ыалдьыттыаҕа. Дьонон күүтүн кэтэһин диибит. Билигин сарсыардаҥ республика хонуннарын көрөн-истэн ааһыах. Үтүө сарсыарданан сонуннары көрөҕүт. Ил Дархан Айсен Николаев дойду премьер-министрин Михаил Мишустин дьаһалларын толоруга кэккэ соруктары туруорда. Ол курдук халаан суоһуур нэһилиэнньэлээх пууннарын испииһэктээн ордук хайа нэһилиэккэ биир бастакынан быһыты тутар наадатын учуоттуулларыгар эттэ. Маны сэргэ ойуур баһаарын умулларга федеральнай биэдэмистибэлэри кытта ыкса ситимнээх үлэни салҕыырга диэн бэлиэтээтэ. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар биэрбит дьаһалларын, чуолаан экономика тутаах салаата хайа диэки салаллыахтааҕын чопчулуурга Айсен Николаев. Николаев эттэ. Маны сэргэ саҥа көрүллэр миэрэлэри олохтоохторго сырдаталларыгар сорудахтаата, ол иһигэр уһук хоту олорор биэнсийэлээхтэргэ төлөнөр проездтарын, герой ийэлэргэ көрүллэр көмөнү, дойдуга оҥоһуллубут олохтоох төлөбүр систиэмэтин туһанар дьоҕус уонна орто бизнес эйгэтин үлэһиттэригэр сырдатар, сиһилии кэпсиир үлэни ыытарга Ил Дархан сорудахтаата. Ыраас Арктика проект иитинэн быйыл Тиксиигэ 3000 тонна кэриҥэ тимири ыраастаан суох оҥорор былааннаахтар. Атырдьах ыйын 30 күнүттэн балаҕан ыйын 5 күнүгэр диэри волонтердар, бөһүөлэк олохтоохторо Новай уулуссаҕа баар нефтебаза таһыгар, ыскылааттарыгар ыһылла сытар тимири хомуйуохтара. Салгыы барытын суох оҥорор анал сиргэ ыытыахтара. Бырайыак ааспыт сылтан үлэлиир, былырыын биир күн иһигэр үс сүүстэн тахса тонна тимири хомуйан ыраастаабыттара. Оттон 2023 сылга диэри уопсайа 4000 тоннаттан тахса тимир тобоҕун хомуйан суох оҥорор баҕалаахтар. Үтүө хамсааһын тэнийэн балаҕан ыйыгар Усуйаана улууһугар эмиэ тимири ыраастыахтара. Марха Маҕан олохтоохторугар анаан Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийэн ыытта. Баҕалаахтар онкологка, маммологка, терапевка, педиатрга, эндокринологка итиэннэ харах бырааһыгар көрдөрдүлэр. Маны тэҥэ олохтоохтор сүрэхтэрин, тыҥаларын, истэрин-үөстэрин анал аппараакка бэрэбиэркэлэттилэр. Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа быйыл төрдүс төгүлүн доруобуйа дьаарбаҥкатын тэрийдэ. Быйыл биһиги балыыһабыт сүбэ биэс сылын туолар. Ол чэрчитинэн биһиги бу ыытан эрэбит бу ярмаркабыты. Бу ярмаркабытыгар биһиэхэ оҕолору да көрөбүт, улахан да дьону көрөбүт. Элбэх специалист кэлэн турар. Педиатр, терапевт, невролог, окулист. Ити холнаайа маннык биһиги окурпутугар ыытабыт. Ярмарка сала диэн бу ыарыыны эрдэттэн булуу диэн Рак ыарыыларын биһиги эрдэттэн булуохтаахпыт, этиэхтээхпит диэн сөп. Оҕолор аан дойдутааҕы бастакы культурнай форумнара Москва куоракка түмүктэннэ. ВДНХ-ҕа буолбут киэҥ далааһыннаах тэрээһиҥҥэ Саха сириттэн араас дьоҕурдаах оҕолор талыллан үс күннээх тэрээһин үөрэтэр-сырдатар программатыгар кытыннылар. Алдан, Мирнэй, Покровскай, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Амма музыка оскуолаларын үөрэнээччилэрэ культура министрин Ольга Любимованы Аан дойдуга аатырбыт музыкант Юрий Башмет, артыыстар Константин Хабенскай, Сергей Безруков, Николай Сыскаридзе курдук биллиилээх дьону кытта сирэй көрсөн кэпсэттилэр. Культурнай форумҥа уопсайа Арассыыйа араас муннуктарыттан уонна 12 тас дойдуттан балтараа тыһыынча оҕо кытынна. Мин форумҥа сөбүлээбитим диэн аны хааман иһэҕин уонна оҕолор приветтэһэллэр. Билбэт да оҕолорум буоллуннар, билэр даҕаны оҕолорум буоллуннар наһаа үчүгэйдик приветтэһэллэр. Уонна форумҥа арааһынай актердары кытта, музыканнары кытта билистибит, хайаатыбыт. Я имела действительно большую удачу познакомиться с Григорием Григорьевичем. Это креативный человек, человек, который болеет за свое дело. Он привез ребят, у вас подготовил футболки. Вот мы подготовили футболки, а у вас они именные. То есть он выступал с вопросами, стремится продвинуть свой край, показать ее всему миру. Үүммүт күн үгүс ситиһиини аҕаллын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, ыалдьыттарбытын кытта бүгүн сарсыарда кэпсэтэн саҕалыыбыт. Эппитин курдук оттон Үрдэл көхтөөх Ньылам пааркатыгар атырдьах күн төрдүс күнүттэн саҕалаан сүрбэ ахсыс күнүгэр диэри нэдиэлэ устата маһы ыллатар уустар бу автономия 100 сылыгар анаан билиҥҥи кэлиҥҥи ааспыт үйэлээх мас диэн быыстапка бэстибээл буолан ааста. Манна нэдиэлэ устата оттон Үрдэл пааркаҕа Хынньана тиийэ сылдьан дьон көрбүт истии буолуохтааххыт. Бу кыттааччылар хардах курдук тириитэ-хорута маһы ыллата уһана сылдьалларын бэлиэр оттон бу тэрээһиммит кыайыылаахтара ааттанылар. Олор бүгүн биһиги сарсыардаҥҥы ыалдьыттарбыт буолаллар. Билиһиннэр тиийбин. Россия художниктарын союһун чилиэнэ, норуот маастара, саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Алексей Андреев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыппыт Монголия муус кыһааччыларын ассоциациятын салайааччыта скульптор Мунх Эрдэни Сагаан, үтүө сарсыардана. Доброе утро. Доброе утро. Ага. Алексей, итаҕалыхха, от пипи курдук неделя устата маһа кытта илин-кэлин түсүһэн, ыллатан, бу курдук оттон билигин үлэҕэ түмүктэрин ааны экран көрдөрүөхпүт. Инне уллаана төһө бэт тэрээһиннээхтик ааста? Тэрээһин олох үчүгэй. Эрдэттэн дьигинэн аас былааннаммыт эрээри бу туохха уопсай сүбэнэн күһүҥҥүгэ көһөрүөххэ диэн буолта лен инэрдэттэн барыта биллэр буолан тэрээһин олох үчүгэй. Барыта олох үрдүк таһымнаах тэрээһин. Бэйэн хайдах кытынным дии санаатынан иккис место буолан дии буоллахпын. Отон туохпут 5 күннээх күрэххэ бастаан бэйэм саҕалаабытым. Табаарыһым кырата хойтаан кэлбитэ улуустан. Онон күммүт кыратык ыгым-тыгым буолан хаалла. Онон дьол да буоллар бу иккис миэстэ буоллубут диэн улахан үөрэн. Алексей үлэтин көрдөрүөххэйиҥ, уонна ол туһунан Алексей баһаста кэпсээр. Бу сахал нуччалыы эттэххэ «Рождение охотника» диэн композиция оҥордубут. Туохха оҕо сахалыы оҕо төрөөтөҕүнэ үтүрэр суоркалаахтыыр диэн өс хоһооҥҥо олоҕуран ону хоһуйа сатаатыбыт. Тиит мас буолан бэйэбит маспыт кытаанах игин кыратык тиритиннэрэр, хорутуннарар. Ол да буоллартан табылынна диэххэ наада. И вопрос нашему гостю Мунх Эрдене. Доброе утро еще раз. Спасибо, что пришли сегодня на нашу утреннюю передачу. Как прошел вот фестиваль, как оцениваете? Ну, вы, во-первых, поздравляю с первым местом. Спасибо. Ага. Алексей стал вторым, а вы первое место. Да. Ага. О себе коротко и о фестивале, пожалуйста, будьте добры. Ну, мы очень рады участвовать в хорошем конкурсе. И у меня первый раз в Якутии пришел. Ну, хороший, но нравится, вместе хорошие мастера вместе работают и друг друга понимают, помог, понимают, и что помог, и что много. Ну, так, был, все хороший был. А как природа? Вы говорите, первый раз в Якутии, да? Да, первый раз. Ага. Как наша летняя природа? Ну, раньше я уже много слышал. Мы братья, якуты из братья художников, много друзей у меня есть. Мы участвуем в международном конкурсе другой страны. Много лет, 10-15 лет, я думаю. Ну, уже все художники уже знамениты, знакомятся. И пришел в гости, как чувствую, как дома. Всех братьев здесь видели, уже мы познакомился был. Ну, так. Хорошо. Покажем вашу работу, которая заняла первое место. И об этой работе, пожалуйста, расскажите. Ну, мы хотели сказать, ну, наши традиционные культуры, но главное, надо остается на молодых людей, но традиционные имя, танцы дружбы. Чуть паузу поставим. Ага. Танцы дружбы. Что сказал хочет? Ну, молодые люди сохраняют традиционные танцы, всех традиционных своих предков, да? Культуру, да. Как хочу сказать так. И монголка, и саха девушка вместе танцуют. А как давно вы этим занимаетесь? Ну вот, смотря вашу работу... Ну, мы занимаемся 15 лет по дереву. Ну, с малых лет, получается, да? Да. Ну, много лет лед по леду, лед, резать лед, и песок, и камень, и дерево. Все, какой материал можно резать, мы все сделаем. Ну, интересно всегда другой материал сделать. Бэйбәни кытта билсэр буолахыт үчү, Алексей? Билсен. 14 сыллаахтан билсэбит. Аляскаҕа международный муж күрэҕэр сылдьаммыт билсибиппит. Онтон ыла ситиммитин быспаппыт. Куруук поддержкалаабыт бу наһаа элбэх сиргэ сылдьар буолан маннык туохтарга дойдуларга конкурс буолар диэн этте даҕаны онно сөбүлэһэн бараммыт Егордун онно ыҥырыы кэллэ да баран турбут. Оннук буолла. Онно холобура эти үлэлэрин да көрдөрдүбүт. Ити үлэни хайдах ыҥырылыгыный бэйэн ус киһи буоларын быһыытынан холобура бэйэн даҕан уһана сылдьаҥҥын уҥа хаҥас көрүтүнэн аларын буолар. Бу тоҕура матаһым оҥоро сылдьар Бу бу мужи уопсайынан биир хаамай бастыҥнара Монголияҕа. Онно улахан күүстээх худуоһунньук. Чувствуйдур, тугу вообще объемы. Раз олох барта туппута хаппыта маннык лишний хамсаныыта суох олох движениени үчүгэйдик биэрэр. Пропорцияны барытын олох тутуһан. Ити холобура оҥоһуктар билигин Үрдэл парка тураллар ди биллэн тур фестиваль бүттэ даҕаны бэйэҕэ тиэнэ маман дьэ барапа буллахха ти. Уох постоянно Үрдэл парка хаалар. Дьон көрүүтүгэр истиитигэр үөрэ-көтө ыһыртыннар, кэлэн дьоннор сынньаннаннар. Онон күндү көрөөччүлэрбит тиийэн көрөөрүҥ диэн этэбитин гырабыт. Уон оттон бу бүгүн биһини кытта ити мэтээллэр даҕаны бааллар. Бу үчүгэй баатык бэлиэ гынан биэрбиттэр эбитти. Бэйэтэ үчүгэй памятный сувенирдэр оҥортоотулар. Үрдэл паркалар. Бу эмиэ куруук өйдүү ханы сылдьарга үчүгэй баай маннык буолааччы. Ага, үчүгэй. Мактанабыт. И хотелось бы, Мунхарден, в конце скажите, пожалуйста, на своем языке доброе утро, хорошего дня нашим телезрителям. За та бүхэнд өглөөний мэнд хүргэе. Ингээд Якут ард түмэн та бүхэн сайхан найрсаг хүлээж авсанд маш их баяртай байна. Спасибо. Алексей мактанабыт. Дэ күндү көрөөччүлэрбит курдук үрдэл көхтөөх Ньылан паркатыгар маһы ыллатар уустар бу үйэлээх мас диэн ааспыт билиҥҥи кэлиҥҥи диэн автономия сүүстэгранан бэстибээллэр үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Онон бу өрөбүллэргэ даҕаны тиийэҥит көрөөрүҥ, истээриҥ, сыаналаарыҥ илэ хараххытынан диэн этэбит, ыҥырабыт. Биһи биэриибитин салгыы ыытан иһэбит. Дьокуускай куорат олохтооҕо Полина Спиридоновна Егорова даача Атылыһыгыттан отонноох сэпэрээктэри олордуунан үлүһүйэн дьарыктанар. Тиэргэнин иһигэр хаптаҕас, моонньоҕон, малина, сугун итиэннэ игра курдук саха сиригэр сэрдэхтик олордуллар үүнээйигэ тиийэ олордуллан турар. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билигин билсиэҕиҥ. Россияҕа облепиха сэттуонча суорда үүнэр. Олортон Полина Спиридоновна Егорова олбуорун иһигэр Чуйскай диэн суорду олордубут. Үүнүүтэ олус өлгөм облепиха тиэргэнин иһигэр биир сүрүн миэстэни ылар. Облепиха үүннэрэргэ судургу диэн бэлиэтиир. Бу облепихалары мин туохтан ол Лисавенко атынан институт Бакчардааҕы филиалыттан хурутан ылбытым сөп. Ол онтон Чуйская диэн суорду. Именно Чуйская Тоҕо диэтэххэ Чуйская бу уҥуоҕунан намыһах үргүүргэ чэпчэки диэммин сөп, любительскай сорт. Ол онтон кэлэн бараннар олордуталаабытым кинилэри күһүн кэлбитэ посылка. Онтон олордон бараммын умнан кэбиспитим. Онтон онтон түөрт хас сыл буолама арай көрбүтүм маннык кыччыгый итинник туохтар хэппэрээктэрим отонноммуттар эбит. Ону көрөммүн хайа отоннонор эбит диэммин дьэ хомуйдаам дии. Хомуйан бараммын уоҕуртум. Уоҕурдан ба ол сылтан ылата бу астынан киирэн барда. Ити төрдүс сылыгар этэ. Ол онтон ылата бу хас сыл аайы онтон ылата эбиллэн иһэр, эбиллэн иһэр улам бу арыый кыралара ас биэрэн иһэллэр. Облепиха бу отоно араас витаминнэринэн олус баай эбит. Манна К витамин, Д витамин, С витамин, итиэннэ Б витамин бары көрүҥэ барыта баар эбит. Облепиха отоно кыһыллыҥы саһархай өҥнөөх буолар. Бу кини састаабыгар каротиноид элбэҕин көрдөрөр. Холобура, 100 грамм облепиха отонугар ыс битэмиин үс төгүллээх нуормата баар эбит. К витамин, П витамин, Е витамин барыта бааллар. Олор бары биллэн турар противовоспалительнай уонна противовируснай вируһутар суолталаахтар, туһалаахтар эбит. Ону тэҥинэн бу үүнээйи Үүнээйигэ өссө микроэлеменнэр хастааптара наһаа улахан. Макроэлеменнэр уонна микроэлеменнэр. Макроэлеменнэр бары бааллар, хэп тимиргэ железаҕа дылы. Ону тэҥинэн манна редкай элемент хром диэн баар эбит сэп. Бу хром буоллаҕына диабетиктарга наһаа туһалаах эбит. Тоҕо диэтэххэ кини инсулин били сахар диабетиктэр сахар сиэтэхтэринэ туохтара сахардар үрдээн тахсар дии. Ол үрдүүрүн арыый да намтатар. Сөп. Ол иһин бу инсулиновай ити инсулин туохтарга сосудтарга биэрэр буортутун кыччатар эбит сөп. Ону тэҥинэн буолана кини киһи хром иһиир киһи саахар иһиэбэт. Сөп. Саахараҕа иһиир. Ол иһин бана ырар кыргыттарга эмиэ надалаа олус күүскэ. Полина Спиридоновна облепихаларын «Великолепный век» диэн биллэр турецкай сериал дьоруойдарыгар дьүөрэлээн атыыр облепиха маһын Султан Сулейман диэн ааттаабыт. Кырдьык, атыттардааҕар лаппа улахан көстүүлээх мас хаһаайын буолара тутатына биллэр. Онто хайаан даҕаны маннык атыыр облепиха атыыр олордуллуохтаах дуу, бу атыыра да суох кини бэйэтэ үчүгэй бэйэтин туран эрэ астанар дуу? Оттон атыыра суох вообще астаммат. Ол гынан баран атыырын хайдаа эрэ чуть-чуть бу женскай өттүттэн 5-6 метр ыраах олордуллуохтаах, тэйиччи олордуллуохтаах эбит. Миэнэ бу сыыһа олорбут Султан Сулейманым. Ону мин кини кырдьан эрэрди. Ити дворцовый переворот оҥоруохпун баҕара сылдьабын. То диэтэххэ ити Мустафаны өлөрбүттэрин олоо баһа көрөбүн сөп. Ол иһин мин манна итиннэ ханан эрэ Мустафаны олордуохпун баҕарам. Уонна бу Султан Сулейманы кэрдэн кэбиһиэхпин баҕарам. Свергнуть с трона диэбит курдук. Европа дойдуларыгар фруктаны итиэннэ отону сылга сеттуон киилэни хас биирдии киһи сиир эбит. Биһиэхэ бу көрдөрүү лаппа намыһах. Оттон маннык отонноох сэппэрээктэри олордон, сайын устата айахха үргээн, тустаах битэмиининэн дьонун хааччыйар Полина Спиридоновна Егорова бар дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Дая Барашкова, Андрей Сивцев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэр үтүө сырдынан эти курдук Дайы Барашкова бэлэмнээн таһаарбыт сюжетын эһиэхэ көрдөрөн аастыбыт. Маһы ыллатар уустар тиэмэлэрин салҕаан, биһиги эһиэхэ өссө биир сонуннаахпыт. Ол курдук Томскай оройуонугар Заркольцова нэһилиэгин Околица паркатыгар сылын ахсын ыытыллар норуоттар иккардыларынааҕы мас уустарын бэстибээлэ буолан ааста. Бу манна биһиги биирдилаахтарбыт тиийэн кыайыы көтөллөнөн иһитиилэнэн кэллилэр. Олортон биирдэстэрэ бүгүн биһиги астырдааҥҥы ыалдьыппыт. Намнааҕы техникум производствоны үөрэхтээһин маастара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Татьяна Карамзина бүгүн астырдааҥҥы ыалдьыппыт. Татьяна Алексеевна, үтүө астырдана. Үтүө астырдана. Кыайыы көтөлүнэн кэлбиккитин эҕэрдэлиибин. Онуттан ол Томскай облаһыгар туппут дипломгутун бүгүн студияҕытыгар илдьэ кэлбиккин. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр эмиэ көрдөрүөххэ. Бу курдук оттон өбүгэ үгэһин хитимнээн диэн булар буллаа дии. Бу туос оҥоһуктарга бастакы миэстэ буолбут. Дьэ Алексеевна, хайдах тэрээһин ааста, бастакы барыыгыт дуу, осынан кэпсээрэ бэстибээл туһунан. Антон бу международный фестиваль праздник топора диэн буолбута 13 сыла быйыл. Ол гынан баран бу туос оҥоһуктарга быйыл үһүс сылларым буолла. Оннуттан биһиги Саха сириттэн үһүө буолан баран кытынныбыт. Уонна онно өссө плотниктар бааллар, тимир уустара бааллар, итиидик көрүҥнэринэн арахсар. Онно Саха сириттэн эмиэ икки уолаттар бараннар мас оҥоһуктарга кыттан кэллилэр. Онон уопсайа биһиги Саха сириттэн биэс буолан кыттан кэллибит. Праздник топора диэн. Праздник топора диэн. Сүгэ бырааһынньыга. Аха. Парка хелох сүгэ тыаһынан оргуйан олорор. Барыта биһи тиийбиппит уже эрдэ хаҕаламмыт этэ, били мас оҥоһуктар киэннэрэ. Онон олох парка оргуйан олорор этэ. Онтон биһиэни буллаҕына үс күннээх буолла. Бастакы күммүтүгэр туох куукула оҥоруута туостан, иккис күммүтүгэр интерьер оҥордубут эмиэ туостан уонна үһүс күммүтүгэр буллааттан мастер-класс ыыталаатыбыт. Манна буллаҕынаттан тэрээһинэ наһаа үчүгэй, олох үрдүк таһымнаах. Мин элбэх сиргэ иһин сырыттым даҕаны маннык тэрээһиҥҥэ өссө түбэһэ иликпин. Бу тэрээһин буоллаҕынаттан барыта биһиэнэ туосчуттар буолан бэйэбит интэриэстээх буоламмыт, бары биир санаалаах дьоннор түмсэммит сүрдээх үчүгэй фестиваль буолла. Манна бастакы күммүтүгэр ол туостан оҥоһукпут дьиэтээҕи үлэтэ. Биэһэн бырыһыанын оҥорон илдьэ бараммыт антах биир күн оҥороммут бүтэрэн жюрига туттарыахтаах этибит. Онтуйбутун оттон мин бэйэм улаханнык куукула оҥоруутугар толкуйдуу барбатаҕым. Сразу бэйэм эмиэ били сувенир курсун ыытар буоламмын хайаабытым. Онтуйбуттан били фетрынан оҥотторор куукулабын өйдүү биэрбитим да онно оҥотторон киирэн барбытым. Это оҥорон киирэн барбытым. Онтон буоллаҕына интерьербар элбэх толкуйга түһэн ылбытым. Бастаан хайда эрэ салама оҥоруом дуу дии санаабытым. Ону мин саламабын баҕар нууччалар олох өйдүөхтэрэ суоҕа диэн толкуйдаабытым. Ити ураһаны иһин көрөн аастыбыт. Ини ураһа тутуутугар эмиэ итинник берестяной дьиэҕэ эмиэ конкурс буолбута. Онтон буоллаҕына куукулаба ээ туохпан интерьербар дьэ иһин элбэх толкуй барда. Онтон хартыына оҥоруох курдук санаабытым. Онтон кимиэхэ Андросов Васяҕа тахса сылдьыбытым сүбэлэтэ. Онтон боллаан чекебис нуччалар хартыынаны наһаа үчүгэйдик оҥороллор, бэйэм даҕаны көрөөччүбүн. Мин буолла хаҥа оҥорор киһи ону ситиһиэм хуоҕа диэн аатым. Онтон интерьергэ тугу оҥорорум буоллар диэн баран толкуйдаама маннык маллаах иһит бэйэм эмиэ традиционнай туохпан эмиэ эргиллэн кэлэммин диэн маллаах иһит оҥорорум дуу диэн аатым. Онно Светлана Петроваҕа эрийэн эмиэ сүбэлэттим. Хайдах буолуон сөбүй, хайыахпын мин оннук гынаары гынабын иин диэн сүбэ көрдөөтүм. Ону быллаанаттан интерьерген тиийэн киирэр быллааҕа дии только арый атыннык хайаа диэбитэ, биэр диэбитэ. Онтон чоһу курдук тигэн ииннээн биэһэн бырыһаммын оҥорбутум. Оҥорон бараммын оттон тиийэн антах гостиницаҕа эмиэ маастардар буоллахтара дии бары. Россия маастардара бааллар. Олору кытта сүбэлэһэммин эмиэ хайдах гына мин маннык гынаары гынабын диэбиппэр олох инник гыныма оннук маннык сибэккиили оннук тайма диэмэ олох аха олох традиционнай гынан барбыккын оноон оҥор диэтилэр. Онон бу өйдүү ханы хиджарга үчүгэй баайы анал бэйэлэрэ таҥастаахтар игнэбитти. Барытын маннык хааччыйаллар. Туох бар футболкатын иинин эсе туохтаах халыҥ эмиэ кофталаах. Уонна буллааннатта тэрээһинэ олох үчүгэй. Тиийэ уонна ким Ньургун Александровтар кытыннылар эмиэ. Эмиэ иккиэн куукулаҕа уонна интерьергэ оҥордулар. Ону таһынан оттон бэйэбит оҥоһуктарбытын эмиэ илдьэ киирбиппит. Уонна уопсай түмүккэ оттон тиийэ семейный очаг диэн эмиэ номинация ылбыта. Хөп, Татьяна Алексеевна, махтанабыт. Бу курдугуттан инникитин даҕаны бу кыйыннан кынаттанан дии баҕар эһиил даҕаны тиийэн кыттан өссө көрдөрүүгүтүн тупсаран уонуттан мантан кынаттанан көтөсө даҕаны эһиги тарбаххыт талаана оҥоһугу тэлбээн кэҥээн истинэн тэбин баҕарабын кэлин ылдьытаабыккар махтанабын. Махтал буоллун. Күнү көрөөччүлэр оттон эһиэхэ ситиһилээх үлэ үөрэх күнүн баҕардаҕым буоллун. Манан саҥа күн биэри хакылыы таһаарыта түмүктэнэр. Билигин салгыы клип көрөбүт, ыллыы туойа саҥа күнү саҕалыаххайыҥ. Үтүө сарсыарданан. Хараххын сим эн билигин утарыунабын илибин эн уонна мин эрэнэбин бүтэһик күҥҥэ диэри иккиэйэхпит иккиэйэхпит мин эннен харахтаргар эн мин мин эрэлэр бар Буолуохтааҕын курдук диибит. Таптал куспуна миигин, таптыыбын мин эйигин. Буолуохтааҕын курдук эбит. Эн биһиккиэйэхпит. Харахпын көр, эн билигин үрүҥ халаҥҥа кэтитэ.